Aphrangsi kadokave aphan sitame kardom pipajir ponilo, kardom. Labangso hem nanglitum chini ma? Nanglitum jongsi birthday lapen ke kaprek kaprek meeting sitting so jongsi dolo pulote labangso hem along nanglitum aphan welcome mate pado ponlongji. Adim lake konat loma pulo tangte Nilip Chokihola, Nilip Development Block along adung arei si adung si dolo. Pen labangso hem along nanglitum PWD along LDA akam keklem asai keklem abangphu Mohon Hanse alangliphan nang contact lo tangte labangso hem along nanglitum meeting sitting pen birthday kaprek kaprek pen meeting so sitame pado ponlongpo. Mister Mohon Hanse aphan contact lo pulote alangli hem alongsi dolo. Kadokave aphan tame pachini pon thulo. Kardom.